nilitum ladak sai tarorong Inghi Chingrum amei Chinghon sar vias ahem kam ke klem along nilitum kaching wai ponateng lapen kimang ponateng nilitum la don thong kep arat atum Inghi Chingrum amen pen kumiti seng pon lo lasi nilitum labangso kumiti aphan kachila namate achithe ke piding ji aphan pura chinghon nilitum ai misi povitro rongpi aphan kachuningri alam lahelo nilitum kumiti amen pen kenangji kasu phule harlung aset athe nilitum kumiti along lahai kenangji adorkar do la posi la nilitum don thongkep Inghi Chingrum amei amen pen non kewangji election mate vote aphan nilitum guta ki piji aphan ta nilitum chingwai ponlo